escuchando el sonido para Eres Para Mí de Duki. Primero hacemos el lead principal con el Omnifier y se lo subamos a un Rhodes también del Omnifier. Hacemos el bajo con el Diva más un kick y también otro lead con el Diva y un bajo con el Omnifier y un efecto de transición con el Omnifier. Se lo sumamos al Dembow del Dancehall, otro lead pero con el Dune 2 y las percusiones con hi-hat, timbales, entre otras. Y así quedaría. Comentanos qué tema para hacer la próxima.